Сий долчу нехан сийлахь ойланаш. Гочдинарг Курчалой-Эвлара Хасханов Самради. Бахьана доцуш къийсар иза стаг Ӏовдал хилар билгало ю. Хабар ца дийцар аьллачу дашал а гӀоле ду. Турпална а, Ӏилманчина а, хазачунна а мичча бахарх чубаха хӀусам карор ю. Цхьа стаг тӀам тӀехь майра хилча, дерриге а эскар хуьлу майра. Цхьа стаг кхоьруш хилча, массо а хуьлу кхоьруш. Кхерам боцчу хенахь ларло, кхера а кхера, кхерам тӀебеача ма кхера, цуьнца къовсало. ДоттагӀчуьнга хӀума ма еха, яла ма ло, декхаро а, тукаро а кӀади санна хадор ду шу шин доттагӀалла. Сий долу стаг охьакхетча, буьрка санна кхета, сий доцу стаг хоттана гӀорзогах санна кхета. Хьайна товш доцург нахана а ма де. Хан дӀаяхча, доттагӀчо мостагӀа хуьлу, ткъа мостагӀчух доттагӀа хуьлу, хӀунда аьлча шена хуьлу аьтту чӀогӀа бу массо а хӀуманал а. Толам баккха оьгӀазаллица а, кӀеда-мерза хиларца а. Ткъа зуламца дика хиларца, бӀаьрмецкаллица комаьрша хиларца, харцонца бакъонца.